Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke guys, kita akan lanjut mukbang lagi. Kali ini kita mukbangnya masih lalapan mentah, ada lalapan. Dan ini ada rewangnya, ada ikan apa nih? Burung belibis. Kalau orang sih burung belibis, tapi sama dengan bebek. Oke guys, yang penting apa itu aja kita makan pokoknya. Dan bagi kawan-kawan yang belum makan, silakan makan. Yang sudah makan boleh makan lagi. Sebelumnya kita berdoa dulu. Udah lapar banget ini guys. Doa mulai. Bismillahirrahmanirrahim. Amin. Oke. Seperti biasa, minum dulu. Bismillah. Seger guys. Kita embat dulu ini burung belibisnya guys. Nah ini dia. Ada nasi guys. Itu rewangan nasi. Mantap. Kita coba dulu nih. Bismillahirrahmanirrahim. Woi, masih ada kepalanya nih. Enak gak kepalanya? Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah. Guys, ini apanya? Terkukur. Mantap juga. Coba dulu pakai nasi guys. Mantap. Ini bumbunya cuman kecap saja sama cabai guys. Lalapannya dapat teh. Dapat tehnya. Selada. Dan kates pare guys. Terong. Kita eksekusi guys, apa nih rasanya? Bismillahirrahmanirrahim. Kayak bebek, kayak burung, kayak bebek guys. Bebek liar. Mantap sekali guys. Ya, utuh. Kita pecah-pecah dulu biar bisa makannya guys. Ini saro. Bah. Pengen cari lagi. Terus sayap. Tulang.
Mantap. Gambar dalam kates. Batang kates. Baru. Tulang guys. Mantap. Kita tambah nasinya guys. Kurang, saking mantapnya. Cur lagi. Tap. Tambah. Masih banyak guys. Mantap.
pepaya. Sakit. Ulang. Satu suapan lagi. Alhamdulillah, mantap sekali guys. Semua sudah habis, dan nantikan video saya berikutnya. Dan bagi kawan-kawan yang belum subscribe, tonton, share, dan silakan komen. Assalamualaikum.